welcome to my channel. It's Lanelle, and today we're watching Dangerous Romance episode 9. And just as a disclaimer, my eye is very dry, so it keeps watering very badly, and I keep getting like stuff in it. So just to give you guys a heads up, if you notice that like my eyes are watering, or at least this eye, it's not because I'm about to cry, it's because they're very dry. Yeah, we're watching Dangerous Romance episode 9. This series, I've been feeling some type of way about it. I've been like just reading what other people think, because I was thinking about how I felt about last episode, and I was just thinking, like, am I going crazy, or is this not as good as I thought it was gonna be? So I was like, let me watch some other people's reactions. Let me read some what other people think. And doing that made me realize, okay, maybe I'm not the only one. And of course, this is just an opinion. Like, everybody can have their opinion. No show is perfect. I don't care if you're a stan of the actors, blah, blah, blah. I say my honest opinion. If you don't like it, then yeah. But I just haven't been vibing with this series, as you guys know. Like, I was, though. Like, episode 4, I think, or episode 5 was when it started to get kind of, like, just okay for me. Like, at first it was amazing, then it went to okay. And I was starting to realize, I was like, what is so off about this series? Of course, because of the plot isn't what we were expecting. But then I was like, the chemistry is off. There are some people who are like, well, they're high school students. When you first get in a relationship, you're very shy and blah, blah, blah. And it's like, yeah, that is true. But Salem wasn't shy. So I got a response on my last reaction from a watcher who was saying that, because I was like, where did Salem's like confidence go? The past few episodes, he's just been really like, I don't want King to touch me, and just like kind of, you could tell he freezes up a little once King tries to like hug or kiss him. And they were like, yeah, Salem has always been like that since episode 1. So this isn't really changed. Like, he's always been like that. And I was just thinking, like, have we been watching the same series? Because he was not always like that. The first 2 episodes, what made me so interested in the series was the fact that Salem seemed so confident in himself. He stood up to King, he kissed King when King would try to intimidate him. I remember that scene when King had him pinned against the wall, and Salem was like, and what are you gonna do? Like, Salem was so confident. They were like, well, he didn't like the skinship and all of that stuff. And I'm like, he didn't? Remember in the scene in the pool when they hugged? Salem hugged him first. King didn't hug Salem. Salem sang to King. Salem was the one that really was initiating everything at the beginning. And I'm like, I know I'm not crazy, right? I had to literally go back to look at the first few episodes to make sure I wasn't like making this up in my head, and I wasn't. It has been a clear change in the character, and it's very disappointing. I wish he was still the same like confident character. And yes, I get it. There are people who aren't into the touching and being like in a relationship. And I'm not saying that this has to be, because they're high school students. We're not asking, for only friends stuff. But it's just, when you're watching a show where a character starts out one way and then like literally next episode they're completely different, it's gonna be jarring. And that's what it is. It's jarring. I love Jimin and Perf together. I think they look so good together, and I wish the chemistry was like so strong. I wish it was, but and it could change. You know what? Their chemistry could get better. Like, you never know. If they get another series, for all we know, their chemistry could be just insane. But in this series, I'm just not seeing it. But Perf, though, I saw some people, they were like, maybe Perf is just not, like, maybe he shouldn't do. No, Perf should do more BLs. Perf is amazing. I really hope he does more BLs. And I don't want him to stay with one person. I would love if he did BLs with more different actors. I would watch Perf in like a straight romance. It doesn't even have to be BLs. I hope he does more BLs. And if he does another one with Jimin, that's great, because maybe they need to have more time together. But if he gets another BL with another actor, that's great too. Or a straight romance. I don't care. I just want him to be in more romances, because he does really well with them. He is such a good actor. I can say that a million times, but he really is.
And he's very like comfortable. He knows what he's doing. He's just So last episode, what happened? I can't even remember what happened last episode. I just remember the soccer game and then Sypha with the watch, and that's really it. But the preview for this episode looks really good. I hope this is a good episode. Thank you guys so much for watching. Sorry if this intro was super long. I just had a lot to say because I'm like, I don't know how I feel about this drama because it's like I have mixed feelings. I really had high hopes for it and I really enjoyed that first part, but this last half, I'm just not vibing with. And that happens, you know, it is what it is. Let's just get to the episode. Don't forget to like, comment, and subscribe, and let's go. And I grabbed my cover because I am freezing. It rained today and it feels like fall now. And I actually have the heat on. Oh, right, they did run away. I forgot. เอาไงต่อเนี่ยจะไปไหนต่อปะเนี่ยยังไม่รู้เว้ยแต่กูกะจะไม่ใช้เงินพ่อกูแล้วเขาเลยเลิกหาว่าถ้าไม่มีเขากูจะทำอะไรไม่ได้สักทีหักปัดทิ้งแม่งเฮ้ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวไปดีแล้วกูว่ายิ่งถ้ากูไม่ใช้เงินพ่อกูยิ่งได้ใจคิดว่ากูโตเป็นผู้ใหญ่แบบที่เขาต้องการกูใช้เงินพ่อกูไว้หมดฮะเดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดเชี่ยอะไรออกมาเนี่ยกูจะเอาบัตรเนี่ยไปกดเงินให้หมดกูใช้เงินจนกว่าพ่อกูจะร้องขอชีวิตเอาให้แม่งหมดบ้านเลย He's like, that's kind of a dumb plan, but okay. ไม่ตู้มันกดได้ครั้งละ20,000ป่ะไม่สะใจเลยครั้งที่ได้วงเงินตั้ง100,000อ่ะอย่าพูดเยอะดิรีบเก็บเงินผมก็โดน Right, exactly. I hate when I go to the ATM. I'm always so secretive. แล้วมึงจะไปไหนเร็วที่เฮ้ยเก็บเงินก่อนดิกั้ง Stop waving your money around. Oh. ไหนๆว่าก็จะมาที่นี่อยู่แล้ว Let's go โคราช กูว่ากูหิวอ่ะไปหาอะไรกินไหมไปดิกูเซิร์ชมาแล้วแถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังอยู่นะจะพาไปไม่เอาไหนๆเราก็เป็นมหาเศรษฐีแล้วอ่ะให้กูพาไปเลี้ยงไหมเดี๋ยวป๋าจัดให้ป๋าเลี้ยงอะไรเอาคนนี้ได้ค่ะNot the mall. Them wearing these sweaters when they're in Thailand. I like to think that the sweater material is maybe like thinner than like here in Minnesota, where of course if we have sweaters, they have to be thick. Why did it need all these people? ฮะน้องผมหายไปกับไอ้กั้งคุณกังหันเหรอครับตอนนี้โทรติดต่อไม่ได้ทั้งคู่แล้วอย่างนี้พอจะเดาได้ไหมครับว่าหายกันไปไหนเผื่อผมจะได้ช่วยตามหาอีกแรงหนึ่งครับไม่ต้องหรอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กั้งทำแบบนี้
เดี๋ยวอีก2-3 วันก็กลับมาเองแหละ ฉันต้องไปประชุมแล้ว He's like, I'm not even worried. I'm actually kind of surprised Saifa is so worried because he seemed to have like such a nonchalant, like, I don't care attitude, but he does care about Salem. นี่สินะทุกข์ของคนรวยกูถามจริงแล้วมึงผ่านเงินหมดอย่างเงี้ยแล้ววันอื่นมึงใช้อะไรวะ They spent all the money? วันนี้กดได้100,000พรุ่งนี้ได้อีก100,000 What did they buy? นี่กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะเอาไปใช้อะไรดีอ่ะหรือว่ากูเอาไปปลดหนี้บ้านมึงดีวะอย่าเลยมึงเก็บไว้ใช้เถอะ That actually would make a lot of sense. Like, yeah, why not? Instead of spending it on stupid stuff. กูถามเลยหน่อยดิสมมติถ้าพรุ่งนี้กูตื่นขึ้นมาแล้วกูไม่มีเงินกูไม่เหลืออะไรเลยอ่ะมึงยังจะชอบกูอยู่ปะอ่านปากกูดีๆนะครับกูชอบมึง Is this really in Thailand? All these windmills? ว่าถ้าชีวิตกูไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนี้แล้วมันจะเป็นยังไงวะ That's so pretty. หรือว่ากูลองไปเป็นเด็กให้มึงเลี้ยงดิจะได้ไม่เหนื่อยได้ดิแพงนะไม่เป็นไรกูรวยหรอแต่กูรวยพรุ่งนี้นะวันนี้ตังค์หมดตูดเลยมึงเอาพรุ่งนี้เลยเหรอพรุ่งนี้ไม่เหลือเลยวะไม่เชื่อหรอกบดไม่เหลือเลยจริงเปล่าในกระเป๋าอะว่ามึงเก็บไว้อยู่นะโทษทีว่ะเหลือเงินนิดเดียวเลยได้โรงแรมแค่นี้นี่แค่นี้เหรอวะสำหรับกูนี่โคตรหรูแล้วนะเนี่ยโหหรูเฮียเฟอร์ก็เก่ากูยังไม่รู้เลยว่าห้องนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่าเนี่ย Not him already going to sleep. And not in those clothes. I'm just now realizing you're wearing your outside clothes. You were just swinging on the dirty swing. This is triggering. Did he even take off his shoes? Literally, that is like the most uncomfortable way to sleep. With jeans on. You haven't showered yet. Oh, so ไอ้ uncomfortable. กั้งไม่มาชัวร์หนีเที่ยวไอ้สายลมแง่ดูงี้ก็ไม่มาบ้างดีกว่าเนี่ยพวกมึงนิสัยเสียอย่างเงี้ยเพื่อนมึงเลยพาเพื่อนกูนิสัยเสียไปด้วย I'm surprised I haven't like done ปก more ติ with สายลม these ไม่ใช่คนที่อยู่ two so ดีก็หาย far. ไลน์ไม่ตอบ We haven't even gotten like a kiss from them. I feel like they should have kissed by now. เพื่อนมึงนั่นแหละเพื่อนมึง Or like at least confessed in like their funny way that they like each other. เพื่อนมึงแหละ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 เพื่อนมึงเพื่อนมึงเพื่อนมึงแหละเฮ้ยจะเถียงไปถึงไหนไปวิ่งนู่นครับ He's like, y'all are annoying. เพื่อนมึงอ่ะตายซ้อมอย่างนี้เพื่อนมึงเสียเพื่อนสู้ใครก็ได้เข้มแข็งหน่อย Oh my god, look at Pert. Literally. พ่อไม่งานยัดบัตรกูอ่ะ I could see Perth if I had wrote this. If you guys ever read this Korean, is it manhwa? I think it's manhwa. It's called Let Die. รูดให้หมดดีกว่าเสียดายชิบหาย It's about, it's been a long time since I read it, but it was a ยัง gang, ไม่สำนึกอีก a leader of a gang. It's a BL, leader of a gang, and then this boy have a like, it's a very long series. It's very triggering. So if you want to read it, make sure you read like
don't ดู spoil สภาพตัว yourself, เอง but ก่อน it นะ it does have a เป็ lot น of เศรษ like ฐีถังแต things ก in แบ it, บเนี้ย like เอาเงินที่ไหนไปซื้อ sexual assault, stuff like that. มี But it's วะ done in a very กู like เป็นเศร not ษฐี in a กูก็ต้องมีทรัพย์สินไว้ให้ใคร usual like it doesn't romanticize the sexual assault. Just to let you guys know, but I feel like Perf could do a role like that of a gang leader. I think he Yeah. would do so ปกติ well. รุ่น It's นี้ like ขายกันตั้ง200,000น่ะ even แล้ว like นี่ as ผม an ก็ใช้น้อยด้วย antagonist, สภา I พนาง would ฟ้าตาย love to see that. Like ลบ like ส how ภา he พนางฟ้า started จ at ริ the ง beginning. I แต่ would พวก love มึ to งสอง see คนเนี่ย Perf as an อย่างกับโจร antagonist. นี่เอกสารยืนยันเจ้าของรถก็ไม่มีมา นี่ถามจริง ไปขโมยใครมาเปล่าวะ อืมนี่ผมถ่ายรูปไว้ Like กับรถ him อะ as กู like เป็นเจ้าของไง the antagonist gang leader trying to เออ like steal the main lead from like the other Bye, person Lieutenant. like as a like love triangle type โอ้ story, เฮียไป10,000เองเหรอขอเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมครับ but make โอ้ย it นี่กะเอากำไร like ไป age ตัด them ตัวเลยปะ up เนี่ย like maybe university Bye, Lieutenant. age โอ้เฮียติดตลกซะแล้ว and make it high 100,000 stakes ถ้าไม่เอา เอากลับไปเลย ถ้างั้นขอสัก130,000ได้ไหมเฮีย and make it a like serious. I mean, it doesn't have to be like so dramatic, of course, but like you know, not so like เฮ้ย เออ fluffy. อันนี้ Oh คุยรู้ my เรื่อง god, I would watch Anna, that so deal. hard. ไอ้เชี่ยกั้ง Like, I would love the tone that Never Let Me Go had, because Never Let Me Go did have its funny moments, but it was still serious. ฝั่งนั้นอ่ะLike, I really want Perf to play a bad guy. I think that would be so. I think he would do a good job. เก่งมากเฮ้ย Oh, they're so cute. เป็นไงใส่รองเท้าเตะแล้วดีขึ้นไหมใช่ดีไหมเฮ้ย Oh. เอามากินน้ำมาเร็วมาแล้วเด็กๆมากินน้ำกันโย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 มาเร็วมากินน้ำกัน Who are these kids? Why are they randomly coaching these children? They're so cute. เชี่ยแจกไปหมดแล้วกูลืมอ่ะแล้วกูจะกินอะไรเฮ้ย And like Well, Perf imagine did you kind of have like an antagonist โทษที role and vice วันนี้ versa. กูซื้อมาเผื่อไว้ It ก่อ was น very small, but I really liked him in vice versa. ทำไมแฟนกูรอบคอบขนาดนี้เนี่ย I think he could do a good That's a job total playing a guy. bad guy. พอดีว่ากูซื้อมากินคนเดียว Like Oh, we I saw that in this series in the first 2 episodes. He did a really good job because everybody hated him. ชื่นใจสุดๆมึงแน่ใจจะไม่แบ่งกูจริงใช่ไหมแน่ใจ But I've always wanted to see a Let Die like live action. But it's just the series is long, first of all, and it's a Korean manga, so like Korean BLs are already too short, so it wouldn't be done justice. And then like a lot of the scenes are very like hard to adapt because they're like triggering. ไม่กินแล้วไม่กินแล้วไม่กินแล้วก็ได้ไม่กิน I wouldn't mind though seeing a Thai adaptation of it because I feel like a good Thai filmmaker with the right cast could do a good job of a Let Die live action. If you guys even know the manga I'm talking about, I feel like nobody knows about it. แต่บางทีกูก็ตามมึงไม่ทันเหมือนกันนะคนบ้าอะไรขายบิ๊กไบค์เพื่อมาเปย์ให้เด็กๆเตะบอล Oh, he sold his ไม่ bike. รู้เลยซะแล้วนักบอลระดับโลกส่วนใหญ่เขาเคยจนแบบนี้มาก่อนนะกูก็เลยอยากช่วยน้องๆเผื่อวันหนึ่งฟุกติดทีมชาติขึ้นมาโอ้โห So how are they gonna get ถ้ามึงคิดได้ข around? นาดเนี้ยมึงไม่ลองสมัครเป็นสส I mean, I วะ guess they could just like use taxis and มึง stuff. ก็พูดเว้ย ครับผมให้ ให้พี่เหรอครับ ใช่ครับ โอ้ยขอบคุณครับน่ารักจัง So ชื่ออะไรครับเนี่ย cute. ชื่อน้องเบนครับ อ๋อน้องเบนซื้อมาเท่าไหร่ครับแต่พี่จ่ายเงินคืนให้ ไม่ต้องครับ ผมเลี้ยง Aww. ซื้อของให้พวกผม โอ้น่ารักจัง อิจฉาจังที่พี่รวย ถ้าวันหนึ่งผมรวย ผมจะทำแบบพี่บ้าง He's so cute. พี่ไม่ได้รวยพ่อพี่รวย งั้นก็ขอบคุณพ่อพี่ด้วย พี่ใจดีขนาดนี้ พ่อพี่จะใจดีขนาดไหน
สำหรับตอนนี้เดี๋ยวจะให้แยกเข้าที่พักนะครับพักห้องละ2 คนบ๊วยนอนกับโบ๊ทดมนอนกับเทียนตีนอนกับสี่นาวานอนกับกาย ฮะทำไมมึงต้องนอนกันไปล่ะครับโค้ช ก็เพราะว่าพวกเธอ2 คนน่ะชอบทะเลาะกันไงเลยจับให้อยู่ด้วยกันท้ายเข็ดแต่ถ้าใครไม่พอใจก็นอนตักอยู่ He's like, I'm gonna make you stay together until you like each other. สำหรับวันนี้พอแค่นี้ I feel like though that's not a good idea. Do not put two people who don't like each other. Do not force them together because that might just lead to a fight. และคืนนี้กูจะเป็นมหาเศรษฐีอีกครั้งแดกความร่ำรวยเย้โอ้มึงกูตัวเหม็นว่ะเดี๋ยวขอไปอาบน้ำแป๊บนึงนะว่าจะไปลองแช่อ่างใหญ่ๆด้วยอ่างมันตั้งใหญ่อะให้กูไปแช่เพื่อนไหมไม่เป็นไรกูเป็น introvert Oh my god. This is definitely a couple's hotel. It's like That's so funny. Oh. โอ้อะไรวะ I hate that he has this dirty jacket on their pillows. So triggering. Oh, that tub does look nice. I would literally just go to a hotel just to like. เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยกูแค่อยากอาบน้ำกับแฟน You didn't see him. ทำไมถ้าเกิด Oh, that tub looks so nice. จะได้ไม่เขินแบบนี้ Like, I want to have a birthday where I just like rent a hotel and just, even if it's only me, and I just like lounge around, order food, and just like get in the tub. But I gotta be in the tub by myself because ว่าพ่อกูจะโกรธไหมวะที่กูเอาไปขายทำไมคือกูยังสอบมีเทอมไม่ผ่านตามที่กูตกลงไว้กับพ่อซึ่งมันก็เท่ากับว่าบิ๊กไบค์ก็ไม่ใช่ของกูว่ากูจะไปซื้อคืนไหมเอาจริงเลยอะไรที่ไม่ใช่ของกูก็ต้องเอาไปคืนถ้างั้นอะไรที่เป็นของมึงแล้วอ่ะมึงก็รักษาไว้ดีแล้วกัน I'm trying to like get into this plot about the dad, but I just feel like I'm like, I don't know. I just feel like it's just not a strong plot. Oh my god. Oh my god. มึงหมายถึงบิ๊กไบค์หรือว่าหมายถึงมึง Can you imagine? เฮ้ยขึ้นมาคุยกันก่อน เดี๋ยวนะไอ้สายลมนี่มึงอยู่โคราชกับไอ้กังหันเนาะ แถมอยู่โรงแรม5 ดาวไว้สายลงด้วย มึงปลอดภัยก็ดีแล้วเพื่อน แต่ถ้ามีอะไรอะโทรหากูนะเว้ย Still missed opportunity to have this friend like Salem. It would have made so much sense. Of course, he's gonna end up with him, but เสือ it would have made sense if he had a crush on มึง Salem. ก็แหละคุยกับใครรับล่อๆในห้องน้ำนานละ มึงรู้ขนาดนี้นี่มึงก็เสือกเหมือนกันนะเนี่ย Is this their dorm? มึงก็เลิกเสือกต่อกันจบนะ It looks like a hotel room. เดี๋ยวกูไปนอนห้องไอเจนะเว้ย Oh wait, it แค่ is a โค้ดแวะมา hotel บอก room, กูไปเดินเล่น right? เอ้าไม่ใช่เรื่องของกูซะหน่อย
กูจะบอกโค้ดว่ามึงอะใจแตก because they're like doing they're จะเป็นพระคุณ traveling for a มากเลย game, I'm assuming. It's I up. don't know. เอ้าไอ้เฮียนี่นี่ It looks like the same hotel room that King and Salem are in, right? ฮัลโหลไอ้นนท์กูยืมมอไซค์มึงหน่อยดิ Did he go to the hotel? เฮ้ย ไหนว่าไปห้องไอเจอะ กูโตแล้วกูไปไหนก็ได้ แล้วมึงอะไปไหน ไม่บอก แล้วทำไมกูต้องบอกมึงอะ รำคาญวะเอางี้ตอบพร้อมกัน 3 2 1 ไปหาสายลม Oh, why? มึงรู้เหรอ Why are they going to see them? They know that they're a กูห่วง couple. มันอะกูเลยจะไปหาที่ Why though? You know that he's with เอางี้ King. Why are you worried about him? เรื่องอะไรกูต้องไปกับมึงอะ They know that they're boyfriends, so why would they care if they're at a hotel? เร็ว ไป Oh, that looks scary. วนทางเดินมา3 รอบแล้วเนี่ย กวนตีนกูปะเนี่ย กูก็แหม่มบอกให้เลี้ยวขวาเนี่ยเรียกกูทำยังไงอะ But why are they trying to? What do they want to do? เฮ้ย ซ้าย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  สายเฮียอะไรมันบอกให้เลี้ยวขวา ไม่ มึงดูทางซ้ายดิ ดาวสวย เชี่ย สวยสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย ดาวตก เชี่ยอย่างนี้มึงทำไงวะ มึงขอพรปะ เฮ้ย ไอเจโทรมาว่ะ เชี่ยเขาโต้โทรหากูเหมือนกัน Otto. พวกเรา I เก่ง miss ละ Otto. รีบกลับ He's เถ so อะ funny. เออ ไป ตอนนี้ผมหาเงินมาได้50,000แล้วอะขอมาจำไว้ก่อนได้ไหมอะแล้วผมขอรถคืนก่อนด้วย ก็บอกแล้วไง ว่ามันมีคนมาจองล่วงหน้าไปแล้ว แล้วที่สำคัญนะเว้ยเขาให้ตั้ง150,000ถ้าพวกมึงอยากซื้อคืนนะ ไปหาเงินมา150,000พรุ่งนี้ก่อนเที่ยง เอ้ยเฮียทำยังไงวะไอ้รถก็รถเพื่อนผมนะเว้ย เอ้ารถเพื่อนมึงแล้วไงอะรถเสื่อมมาขายกูทำไม Like I get why they want to buy the bike back, of course, but it's ถ้าไม่มี like ไม่ต้องมาคุย King's dad is rich. He probably could buy another bike so easily. And I'm sure if they explain why they sold it and what they did with the money, they gave it to little kids who need it. The dad won't care. ไอ้น้องเฮียเดี๋ยวนี้มึงหัดเหนียวจากบ้านแล้วเหรอ มึงไปไหนมาเนี่ย ฮะ ไอเนม มึงมาได้ไงอะ ทำแผลกูหน่อย It's been like 10 episodes. แต่นี่แผลโดนยิงไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมึงไม่ไปหา บอกให้ทำก็ทำดิวะ เร็ว มึงมาตรงนี้ดิ เจ็บปะดีนะ ที่กูพอมีความรู้อะกูถามมึงหน่อยดิ ใครยิงมึงมาวะ มึงอยากรู้ไปทำไมวะ ก็มึงเป็นเพื่อนกูอะกูก็ต้องเป็นห่วงปะ Is he though? Isn't he the one that got Salem beat up? ลูกพี่ Or กู no? สั่งให้กูเอาปืนไปยิงคนที่ยังไม่จ่ายหนี่
กูยิงแม่งไม่ลง มันก็เลยเอาปืนมาไล่ยิงกูแทนแต่กูโชคดีที่กูหลบทัน แล้วมึงก็เลยยิงเขาตายเหรอ กูแค่กระทืบมันจนปางตาย I wish we could have มันก็เลย saw เอาจาก that. มันแต่กูบอกตรงนะ Like, Kulo I know China this is Tea. about King and Salem, Kai Kumani but Ing could man. you imagine a point of view, like from Name's point of view? Like Kamai. his world? That would have been interesting. Like if they พื่อน had กูบอก his ไว้ว่า POV. ถ้ามึงเข้าสู่วงจรการฆ่าคนเมื่อไหร่ วันหนึ่งมึงอาจจะโดนฆ่าซะเอง กูไม่อยากใช้ชีวิตแบบนั้นวะ งั้นมึงก็หยุดวงจรนี้ได้นะเว้ย Why am I No. shipping Saifa with everybody? Like with the Should we put them dad, up and there? now I'm shipping him with Name. ถ้าไม่ทำงานนี้จะให้กูไปทำอะไรวะ But look at how he's looking at him. How can you not? Ugh, my eye. ขอบใจนะที่เย็บแผลให้ ไม่ไหวเหรอ I've rubbed my eye so much that it has like, I don't even know. It looks like I almost have a black eye. Because I've been rubbing it with like really dry paper towels, which I really should not be doing that. นี่ขนาดของทุกอย่างไปขายแล้วยังได้30,000เหรอวะ รวมกันตอนนี้เป็น 80,000 โห I love how it That's took hard them to make like women only a take day to feel bad about taking the money เดี๋ยวพรุ่งนี้กูลองไปคุยกับเฮียเอง after they ran away. It took them one day of Tony, being who wanna bad, run and away? they're like, okay, now we have to like get the money back. We're sad now. Salem better not suggest escorting to get this money back. That would be very like unnecessary because King's dad is rich. That would be so silly if he does the escorting to get that money back. I really hope not. I mean, I don't even know if they're still gonna do that. Hey, น้อง ขอดูบัตรหน่อยดิไป Oh my god. I love Perf so much. He's so handsome. I cannot. I know nobody ever uses this word anymore, but I'm still gonna use it. ฉันได้แล้วเพื่อน I hate using this word because I feel like it makes me seem old. But he has swag. เฮ้ยเดี๋ยวดีวะ Perf really does. He has like this swag to him. ใครจะไปกล้าเล่นกับมึงวะ He does. ถ้าผมขอเล่นแทนได้ไหม Like he knows he's hot. ใครวะ เอ็งแน่ใจไว้น้อง But it's not in แล้วเอ็ง like จะเล่นตาแล้วเท่าไหร่ a pretentious way. เฮ้ย เด็กสมัยนี้แม่งรวยว่ะมาได้สักตาหนึ่งตั้งโต๊ะเลย It's in a very attractive way. เบามือนะเพื่อน ขอบคุณครับ เฮ้ย มึงมาได้ไงเนี่ย โห Why are they Well, always yeah, man, speaking I up on couldn't each believe other? แล้วนี่เหรอคือไอเฮียมึงเนี่ยพี่เฮียมันบอกกู ว่าถ้ามี150,000ถึงจะยอมคุย แล้วหาตังค์เยอะได้ในคืนเดียวอ่ะ กูก็คิดออกแค่วิธีเดียวนี่แหละ มึงอย่าห้ามเลยนะ กูไม่ได้ห้าม กูมาช่วยมึงแล้วมึงเล่นเป็นเหรอ ไม่เป็นอ่ะ แต่กูว่าการแทงสนุกมันน่าจะใช้หลักการคำนวณแบบฟิสิกส์ได้อยู่นะ ไม่เชื่อก็ต้องลองดู เฮ้ยน้อง เอาไงพี่ให้น้องเปิดก่อนเลย เบาๆนะเว้ย เด็กกับเพื่อน I swear, I find pool to be so boring. Isn't that what they're playing, Oi. right? Pool.
กูว่านะมึงลองยิงฉลับขวาบน I remember when I was in, was it middle school? And I went to the girls and boys club and they had pool tables and we would play and I would be like, I don't want to do this. I'd rather play basketball. เฮ้ย พอไม่เล่นละกลับบ้านเถอะ ไปดิโหพี่แล้วผมจะไปเล่นกับใครอ่ะ นู่นเลย ไปเล่นโซน VIP เลยแต่พี่เขาเล่นกันโหดนะเว้ยกูเตือนเอาไว้ก่อน ไปเว้ย VIP เหรอวะ คุณก้องสวัสดีครับ โทษทีนะที่ต้องให้มารับกระทันหัน คุณกิ่งอนุญาตผมแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้คนขับรถมันหายไปไหนกันหมด โพสต์ไปตั้งหลายวัน ไม่เห็นมีใครมาสมัครเลย งั้นเอางี้ไหมครับ ให้ผมลองแนะนำเพื่อนคนหนึ่งไหมครับ งั้นก็ได้ ครับ เชิญครับ Is he gonna suggest name? Would he really want him to work for King's dad? ผมพอมีอยู่ 90,000 อ่ะ Isn't Name like a bad guy? I'm confused. Didn't he have Salem beat up? พี่ขอโทษว่าน้องที่ดูถูกไปอ่ะก็เอาเงินมาวางดิ This feels unnecessarily dangerous. Dangerous romance. We got the danger. เอาเลยพี่ Literally. Here I go thinking that they were going to be, well, at least Salem was going to be trying to make money for his debts. No, it's to get their rich, King's rich dad his money back, even though he's already rich and he probably won't even care. Oh, my eye. I've been literally rubbing my eye for the past week. And I went to the doctor and they were like, we don't think it's an infection, you just have dry eyes. But if it's still bad, come back. I'm like, just give me antibiotics. เดี๋ยว ลูกนี้มึงแทงเองนะ บอกเพื่อนมึงด้วย อย่าเสือก เฮ้ยพี่เฮ้ยได้ครับพี่เดี๋ยวผมแทงเองสบาย Not this like intimidating man wearing this Snoopy sweater. They should like yes they're definitely gonna like get mad and try to beat them up or something. Not Bravo. I wouldn't trust them. ขอบคุณสำหรับ 90,000 นะพี่ ไอ้สัตว์ Knew มึง it. โกงรอบเมื่อกี้ไม่นับ เอาไหม เอาใหม่อะไรวะพี่ โกงตรงไหนไอ้ลูกที่เหลือผมก็ยิงเองไม่ใช่เหรอ How do you even cheat doing that? ก็เพื่อนมึงมาเสือกแต่แรกอะกูไม่กระทืบก็บุญแล้ว พี่มีปัญหากับผมพี่ก็เล่นผมคนเดียวดิจะไปยุ่งกับเพื่อนผมทำไมอ่ะ ทำไมกูจะพูดไม่ได้วะฮะ ผม ทำไม แค่พูดอ่ะเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย พี่ พวกเนี้ยมันเล่นโกงอะ ใช่ มันให้เพื่อนมามองนู่นมองนี่อะ
เอาไงอะ ไปแล้วเว้ย ไปเร็ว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  Stop yelling so you know where you're running to. โอ้ยเชี่ยเมื่อกี้เกือบตายไอ้สัตว์หายใจไม่ทันโอ้ก็โชคดีวะอย่างน้อยกูมีเงินไปซื้อรถกูคืนแหละขอบคุณมากนะเว้ยแต่กูก็ขอภาวนาให้เฮียของมึงไม่เรื่องมากแล้วกันนะบิ๊กไบค์นี่เป็นของมึงเหรอวะ มายากปะ นึกไงเรียกกูมาเงินที่นี่ พอดีว่ากูทำงานแล้วก็ไม่ได้กลับเลย เข้ามาก่อนดิ บ้านหรูดีนี่เป็นกูคงไม่อยากกลับบ้านตัวเองหรอก Like, I don't know if I would trust Name if I were Sypha. Because, like, hasn't it been a long time นี่เหลือ since เพื่อน he's เธอ seen สาย him? ฟ้า ใช่ครับ พอดีว่ามันกำลังว่างงานอยู่แล้วก็น่าจะขับรถคล่องด้วยครับ ใช่เปล่า ฮะ ขับมานานหรือยังล่ะ ก็ Like, how will King's That's dad bad. feel knowing that he's gonna hire somebody, like, probably God, kill dude. people? He's gonna be so เ mad. ดี๋ยววันนี้ทดลองงานเลยนะ ช่วยขับพาฉันไปส่งบางพลัดหน่อย ไปเถอะขับรถให้ว่าที่สสใหม่เลยนะเว้ย ไป เวลานี้รถยังติดขนาดนี้อีกเหรอ เส้นนี้จะติดเวลานี้เป็นประจำครับ ผมว่าถ้าไปเส้นนี้น่าจะถึงเลทแน่นอนนะ เฮ้ย ไม่ได้ดิ วันนี้ฉันมีนัดประชุมใหญ่กับหัวหน้าพัก ขืนไปเลทก็ซวยพอดี ต้องไปถึงภายในกี่นาทีครับ 40 นาที ผมขอ 30 พอ คาดเข็มขัดแน่นๆนะครับ อาจจะเวียนหัวนิดนึง This was me the other day. I woke up late for work and I missed the bus, so I had to call an Uber. And I told him, like, he was like, this is like a long way. Can I go the short way? And I told him, I'm almost late for work. You could go as fast as you need to. And I did. I was late for work, unfortunately. เฮ้ย 30 นาทีจริงด้วย เธอนี่เก่งนะเนี่ย ฉันนึกว่าวินดีเซลมาเอง Not Vin Diesel. ไม่ต้องไปทำงานที่ไหนแล้ว อยู่กับฉันเนี่ยแหละ ฉันตกลงจ้างเธอ I just got another idea for a BL. Rich CEO, rich politician, and gang leader. I'm sure that's already a BL that's written somewhere. But wow, that would be so good. I would มีเงิ watch น150,000 that. เฮีย I should write that. คือเฮียก็อยากขายคืนให้พวกเองนะ แต่ว่าไปคุยกับไอ้คนที่มันจองไว้อะมันไม่ยอม แล้วคนที่จองคือใครอะเดี๋ยวผมคุยเอง นู่นไง มาพอดี Not this wolf shirt. บิ๊กไบ And ค์ the guy นี่ with the เหรอวะ pony shirt in the back. บังเอิญชิบหายเลยนะ แต่ก็ดีแล้ว They said, we're a couple ได้ and เค we're ลียร์ทีเดียว matching. เฮียไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันไว้นะ แต่เอาเป็นว่าเคลียร์กันดีๆนะ คุยให้จบ เฮียขี้เกียจล้างเลือด Not him running away. ถ้าพี่ไม่พอใจผมยอมแข่งไหลกับพี่ก็ได้ แต่พี่ต้องยอมให้ผมซื้อบิ๊กไบค์โอเคป่ะ กูเปลี่ยนใจแล้วว่ะ ไม่แข่ง แล้วจะเอาไง กราบตีนกูสิ Oh God. แต่ถ้ามึงไม่ทำ มึงก็เอาเงิน 90,000 มาคืนกู เฮ้ยเย็นๆอยู่วะ เอาตังค์กันไปแล้วออกเถอะเชื่อกูดิ
มองหน้ากูทำเหี้ยอะไรไม่พอใจเหรอร้องไห้ไปบอกพ่อผมสิผมขายบิ๊กไบค์ไปแล้วแต่ผมซื้อคืนไม่ได้แง You are way too old. Like, what? เฮ้ยพี่อย่าผมขอ Literally, all King had to say was, aren't you like 45 doing all that? พอแล้ว They're beating up King. I'm like shocked King can't fight. ดูรุ่นด้วยนะเว้ยห้าวมากเนี่ยระวังจะกินข้าวผ่านทูบ Like when I watch these type of series, I'm like, these rich kids don't take like fighting lessons. It's hard for me to believe King wouldn't be like interested in like karate or something like that. ให้ผมซื้อบิ๊กไบค์คืนน่ะบิ๊กไบค์มันสำคัญกับผมมากๆเลยพี่ มึงโดนขนาดนี้จะขอคืนอีกเหรอวะ I'm calling this guy 45. He's probably like my age. He's probably like 30. งั้นมึงขับตีนกู Now, he doesn't look that old. He just has like the facial hair. ไม่ต้องทำหน้าเครียด เป็นวัยรุ่นมันก็ต้องใช้ชีวิต เรียนมากไปปวดหัวเปล่าๆพ่อเลือกรุ่นนี้มาให้ ชอบไหมลูก กราบสิวะ ไอ้กั้งอย่าก ราบสิเว้ย ไอ้กั้ง I don't know. I wish I were more invested, but I'm like, this stupid bike. Who cares about the bike? And I know it's not. I know it's King wanting to prove to his father that he can do more, but I'm like, ไปเว้ย why couldn't they just stick with this being about Salem's debt, which I think is way more important than a. You know, King's storyline is. Don't get me wrong. I understand it's important, but it's just I'm not invested in it because it doesn't. It makes sense, but it doesn't make sense at the same time. Now the candles. Do hotels provide candles? Yeah, they do. Yeah. I feel like that could be a fire hazard. กูขอโทษ Some เว้ย people are very clumsy. ที่พามึงมาซวยเลย ไม่เป็นไร แต่กูแค่สงสัยอะว่าบิ๊กไบค์มันสำคัญกับมึงมาก I like that they keep calling the motorcycle a big bike. It's ยอมทำขนาด so นั้น cute. เป็นของขวัญชิ้นเดียวที่พ่อกูซื้อให้หึเมื่อก่อนแม่กูเป็นคนซื้อของทุกอย่างให้กู แต่พอแม่กูตายไป กูก็ไม่เคยขออะไรจากพ่อกูเลยนั่นเป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขาซื้อให้กูอะ But what about ย้อนแย้งอยู่ไป so who bought him like the Okay, video okay. games and stuff? ก็พอได้ทิ้งของจริงๆกูก็ไม่กล้ากูว่าลึกๆแล้วมึงก็ยังรักเขาอยู่เลยกูเข้าใจดิ I can't. I'm not that invested in this father storyline because the dad, he's like mildly annoying. It's not like กูควร he's ทักไปบอกเขาไหมว่า an antagonist, or it's not like แล้วเขาจะโกรธกูไหม he has done. I mean, yeah, he shouldn't. เพราะว่าเขา He รู้อยู่ should แล้ว expect more out of his son. ฮะ But is that really เขารู้ได้ไง the worst thing ก็ ever? เขาเป็น Like, ห่วงมึง okay, yeah, my เขา dad เลือกอะไร doesn't มา think ถาม I กู can be successful. Go Then let go, just show him you can be successful. มึงไม่โกรธใช่ไหมกูจะโกรธมึงไหมงั้นฝากมึงพิมพ์บอกหน่อยดิว่ากูสบายดีอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแล้ว
I think this would have worked more if they made the dad worse, like made him like very unlikable, because he's not, I mean, like I said, he's annoying, but he's not like the worst. He doesn't seem like that bad of a dad. Like, yeah, he could have พรุ่งนี้อยากซื้ออะไรไป give เงินเหลือเยอะ give ว่ะกูเก็บ King เอากลับ more like ใช้แม่งให้หมดเลย expectations, but it's not like มึงเก็บไว้ซื้อของที่มันจำเป็น it's not like he's hurting King or anything like that, or เงิน like he's not that bad. กูซื้อมึงได้ปะ Oh, if anybody said that to me, I would be so offended. กูแพงนะ ไม่เป็นไร กูรวย But then I'll be like, okay, yeah, you can. I'm just kidding. แค่สายลมที่พัดเรื่อยไปไม่เคยเข้าใจรักเป็นแบบไหนผ่านความเงียบเหงาผ่านความเหน็บหนาวไม่รู้มาเท่าไร กูจะบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าอะไรที่มันเป็นของมึงแล้วอ่ะ มึงต้องรักษาให้มันดี ฉันขึ้นมาจากความอ้างว้างกลายเป็นลมที่พัดยังมีทิศทาง Feel a bit awkward. ๆ โอ้ยเมื่อไหร่จะมาวะ มีหิวไหมเนี่ยไม่หิว I love that hairstyle on Chimin. It's so cute on him. The curly. ขอบคุณครับ หิวไหมเนี่ย หิวดิ แค่มึงหิวอ่ะ กูก็พร้อมเป็นของอร่อยให้มึงแล้ว กินเถอะ หันให้คำนึงดิ ได้เลย This is a cute cafe. คำว่ารักเนี่ย ถามจริงๆนะมึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ยวันเนี้ย กูเตรียมมาอีกเพียบเนี่ย เตรียมมาด้วย เตรียม ขนมปังทานมชุ่มๆหรือ But จะซุปแกง seriously ต้มยำของ though, มึง I love how they style Perth in Okay, this no. series. They สเต็ก they ต้อง made มีคน sure หั่น he's like the ส่วนกังหันต้องมีคน hot, ดูปากให้กูหน่อยดู slightly hint of goth bad boy. Like he's not goth, but like he's always in black. So like a hint. ถ้ากินแล้วไม่อร่อยลองมากินกูหน่อยก็ได้นะ โอ้ย I love when they style him like that. Like it never let me go. I loved his ไม่ styling ต้องอ่อย too. ก็น่ากิน When he's like the bad boy, it never let me go. He wasn't the bad boy though. กินไปเลย อ้าวมึงเนี่ย จะว่าไปก็น่ากินนะเนี่ย หัว สเต็ก เร็วทำมัน คำว่ารักก่อน I like that jacket. I would wear that. บางทีกูเหี้ยหันแล้ว มึงก็หั่นเองนี่ มึงรักกูปะไม่มีมุก แล้วรัก I love how it has the dangles. I want a jacket like that with the dangly things. โอเค เช็คบิน Perth ด้วย is ครับ so handsome. มาใหม่เปรี้ยว มึงรออะไร He's so handsome. ที่กูกลับมาเตะบอลเขาะกูอยากพิสูจน์ให้พ่อกูเห็นว่ากูสามารถทำทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องพึ่งเขาได้ ลูกนี้ไม่ไปเชียร์กั้งอยู่ที่โคราชเหรอ แม่ก็รู้นี่ครับ พรุ่งนี้ผมต้องไปงานวันเกิดท่านผู้ว่า เกิดอะไรขึ้นวะ
กูเชื่อว่าพี่มึงได้ทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกูก็จะผ่านเรื่องนี้ไปกับมึง That was Dangerous Romance, episode 9. And I definitely enjoyed this episode way more than last episode. I wish I were more invested in this storyline, but I don't know. I just feel like it's just such a waste of a good storyline that they had with Salem and his debts. Like, they literally could have had something with Name and the guys that beat up Salem and Salem's debts and his Sypha's debts. I feel like that has way more weight to it. They don't have money. They're poor. While King and his dad has money. Yeah, it's really not about the money. It's about the reasoning behind like the bike and why the dad bought the bike. But the dad is rich. And I'm sure if he knew what King and Salem did with the money that they sold the bike for, he'd be like, oh, that's actually really nice of you to have done that. You gave that to charity. Like, that's really, I'm not really upset about that. Like, you didn't have to go through all this to get the bike back. So it just feels like the plot isn't very strong. So I'm not that invested in it. This episode was still good though. We got our little danger and I enjoyed that. And we also got Sypha with Name, which I don't know why, but that feels, I shipped them of course. But I'm like, why could Name have appeared way sooner so that we could have gotten like some character growth? Because I thought Name beat up Salem. So I'm like, why is Sypha wanting to help Name when he beat up his brother? And like Sypha was being really intimidating to him. The last time we saw him, he was like threatening him with a gun. And now Sypha wants to help him? It's like, what? And I don't know what's gonna happen next episode, but maybe in next episode, Name betrays Sypha, but Sypha really doesn't have any reason to be mad. It's like, you don't know him. You just reconnected to him. He wasn't very nice and he beat up your brother, so why would you help him? That makes no sense. And then he also made Salem escort. And I mean, I don't think Sypha knows about it, but if he found out that Name like had his brother escorting, I'm sure he'll be very upset about that. And of course we had the friends, which they're funny and cute, but I feel like we need more from them, you know? Why can't we learn more about their characters, like more backstory to them? Because we don't really know them very well. But they're funny, they're cute. King and Salem throughout the episode, they were cute. And then we got the scene at the end. It was a scene. It was a scene. I still don't feel the chemistry, but you know, it is what it is. I am surprised they put that scene in there, but it is what it is. To be honest, I don't have any feelings on the scene because I'm not invested in the relationship anymore. Because I just the relationship feels very like one-sided. Like King is showing me all the feelings I see from King. I see all the love and the attraction, but then from Salem I don't feel the attraction. I definitely feel like that he cares for King, but I don't see that he is attracted to King, or he doesn't seem to like King as much as King likes him. And then the scene at the end, I just wasn't invested in it because I'm like, when there's sex scenes, I like to be invested in the characters. I'm not really into them unless I really like the relationship or the two characters or whatever. And since I'm not really like feeling the chemistry between the characters, I'm just like meh about the love scene. I mean, that's just how I feel about it. I'm sorry, I can't. This is just my opinion. As usual, it's just my opinion, okay? Other than that, though, it was a good episode. Definitely better than the last one. And next episode looks interesting. I can't wait to watch. Thank you guys so much for watching with me. Let me know what you think. And don't forget to comment, like, and subscribe. And I'll see you guys in my next video. Bye.